Mewn seicoleg, dyn ni'n gwybod fod y golwg yn bwysig iawn. Mae'r cyfradd rydyn ni'n ymrantu yn dangos ein cyflwr nerfus. Pan rydyn ni'n bryderus, rydym hefyd yn anadlu'n gyflymach. Ond pan rydyn ni'n hamddenol ac wedi ymlacio, mae'r anadl yn dawel, yn llyfn ac yn rheolaidd. Felly mae yoga'n cyflwyno ymarferion anadlu amrywiol i arafu'r meddwl a'n helpu ni ymlacio. Mae Trataka neu canolbwyntio ar y golwg yn gweithio yn yr un ffordd. Rydym yn llynyddu'r llygaid trwy edrych ar wrthrych, ac mae hyn yn helpu dywelu'r meddwl. Beth am ddechrau? Defnyddiwch unrhyw wrthrych, fflam cannwyll, llun rydych chi'n ei hoffi, neu hoff wrthrych. Rhowch y gwrthrych ar gwmpas lefel eich llygaid. Ysteddwch ychydig o droeddfedu i ffwrdd a gosodwch eich golwg ar y gwrthrych. Ymlaciwch eich corff a chliriwch eich meddwl. Gadewch eich anadl ddod yn gyson ac yn rheolaidd. Nawr ddechreuwch edrych ar yr wrthrych heb amrantu. Agorwch eich llygaid yn ehangach i atal eich hun rhag amrantu. Edrychwch yn gyson heb straen. Pan fydd eich llygaid yn dechrau teimlo o dan straen, caiwch nhw a gwelwch y gwrthrych yn eich meddwl. Pan fydd y ddelwedd honno'n ddiflannu yn eich meddwl, agorwch eich llygaid ac ailadroddwch. Mae'r arfer hwn yn stopio'r meddwl rhag crwydro ac yn canolbwyntio'r sylw gan eich arwain i ganolbwyntio ar rhywbeth penodol. Ble bynnag mae'r llygaid yn mynd, mae'r meddwl yn dilyn. Felly, pan mae'r llygaid yn ffocysu ar un pwynt, mae'r meddwl hefyd yn ffocysu ar un pwynt. Er bod Trataka yn bennaf i gryfhau'r canolbwyntedd a ffyr o'r meddwl, mae hefyd yn gallu wella eich llygaid. Namaste.